discussion about grief and bereavement. We have passed through a phase of denial. That was a time where in the early days, many of us, including myself, said, maybe it's just a nightmare, and I'll wake up from this nightmare. And we soon realized that it was not a nightmare at all. It was a reality. People have died. It was a very painful moment. I remember waking up one day, I said, but is this real? But that passed. And as a nation, it's good to acknowledge that we have passed all through that. And the second part, journey, has also been a time of anger. And coupled with this anger, we have even asked ourselves, if we were there, maybe you could have done something. The anger was in a way diffused and very difficult to define what we were angry about. But sometimes when we are grieving, we can also feel very angry. It will take anger at some people. It will take anger at ourselves. It will take a general, unexplained anger. But there was one thing that we all passed through. If we were there, maybe you could have done something. I remember my own brother who was shot and killed. And I said to myself, maybe if I was there, I could have done something and saved his life. But it didn't happen like that. And then we moved on from there, and we became a very depressed nation. We were wandering around with very unhappy faces, and we are full of sorrow. I would like to invite us to a final stage. And this is maybe why we are here. It's a stage where we need to rise with the Lord and to embrace ourselves, our pains, and to look at each other as brothers and sisters, and to hold hands again and to say, what is our mission? Zikomo kwambiri Ambuye tambala chifukwa cha mawu olimbitsa amene mwatilangiza kuti Mulungu amakhala nafe compassion, amatimvera chifundo mu nthawi imene ife talowa m'masautso osiyanasiyana. Ambuye alemekezeke chifukwa cha mawu amenewa. Your Excellency, at this point in time, we are now entering the section of intercessory prayers. The following will read us in the time of intercessions. Number one would be praising the Lord for the life and work of the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, former Vice President of the Republic of Malawi, and 8 esteemed Malawians by Reverend Ruben Sooya, Moderator Emeritus, CSAP Synod of Livingstonia. Motsogozedwa ndiwowa will have praying for patriotism, unity, and peace by Reverend Brenda Banda, Living Waters Church, followed by praying for elections by Amir Sheikh Jafari Kawinga, Public Affairs Committee. They will pray following each other. Tipemphere. Yehova chiuta witu, chiuta muwemi, chiuta warusungu, tikwiza pamaso pinu Yehova,
nyengo iyi tipemphe chigokero pa vyose ivyo tili kutondeka pa masopino ngambi na Malawi. Chiuta tikwiza pa masopino na nkhope za kuwa nkhope za chitima chifukwa cha nyifa ya ngozi ya mlongozi witu uyo panyengo iyo wakafwanga wakawa wachiwiri kwa mlongozi wa chalo ichi Dr. Saulos Klaus Achilima. Uyo mukapereka kucharo cha Malawi ngancha wanangwa cha padera, ndipo milimo yake ikumchitira ukaboni. Umoyo wake na nchito zake ziwemi palije uyo muno Malawi wangaruwa. Chiuta tikagomezganga kutirirenge kulia viwemi vya milimo yake kweni nyifa ili kudumulizga. Wakawa muntu uyo wakawa na mtima wakumba kukwezga charo chitu muvya maronda na ndale uo. Wakawa muntu muwemi, muntu wakutemwa vantu, muntu wakutemwa charo chake, wakovwira kuli charo chitu chitire mntazi. Vya wanangwa vyake tingawezgelapo yayi pakuti wali yose muli kumpasa nchemo yake. Wakuneneska au wakuyoya kuti wawemi wakukhaliska yayi. Charo cha Malawi tawa kaboni wa mazo aya. Chiuta milimo yake ikulutira kuchitira ukaboni za uwemi wake. Tikupempha kuti Yesu mutovwire apo tikwenda munyengo izi zinonono. Tikulomberanso mizimu ya vantu ngani awa Mama Patricia Chanel Zimbiri, Cornel Sambaropa na vanji 8 awo wali kuruta pamoza na mlongozi witu. Tikupempha kuti Yehova mizimu yao iusenge mtende winu. Achiuta mukapereka witu ngami na Malawi kwambura kuona vigawa na mitundu yitu kuti kufuma. Yehova vwirani Malawi, virani mabanja ga vana vinu pakupereka chipembedzo chinu mtende winu chivikiriro chinu. Mwa Yesu Kristu mfumu witu ndimo tikulombera vyose. Amen. Heavenly Father, we continue to pray. We thank you and we honor you for the nation of Malawi. This is the only nation that you give to us, O God. We pray that may you pour on each and every one of us the spirit of patriotism, O God, a spirit that will help us to have a sense of pride in our nation. Help us, O God Almighty, to love our nation enough to protect it. According to Psalms chapter number 33, verse number 12, which says, "Blessed is the nation whose God is the Lord." We pray for your peace, O God, and unity in this nation, according to the book of Psalms 122, verse number 6, which says, "Pray for the peace of Jerusalem." Father, we pray for the peace in this nation. May our country be filled with love, compassion, and understanding. May you bless our leaders, the president and the entire cabinet. May you grant them more wisdom and integrity. May you bless our nation, O God, and guide us towards a brighter future. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Amen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mulinera Allah amuja kunungu baukoto wejinji wachana sa chanlope lumbirilo osperwene lujaule kwasiene Allah mbuje jwayiwombe yospene ya ukoto wejinji jwachana sa chanlope changali mpika nchimwene jwali wali kiyama jwangaso konesi akali kose jwakunyakula jwansachire kuntulusi jwansachire kunchimbikisi jwansachire ni kunchembulusi jwansachire umbone wose pene uli myala mwenu ambuja kulungu
chisimu mwambo ja kulungu pa ichinduri yose mbere wakombola uwe achikapolo wenu tugalagata kumvenda yambone kuchilambo chetu chino cha Malawi munda ya jino jitukose chira yachisagula chanlongola jwa chilambo president na chilongola wa kunyumba ya malamusi ma MP na chilongola wa mawadi makansala pa 16 September pano. Ya Allah tukumvenda kuti ntutiochese fitina miseche utambwali ukapwaga iwembu kangana kulipika na kombola kuvecheta na mbosoni kulipika na kombola kulala tamisongano kuti yakosechera chisagulachi iwe yantendere ni tunjerere. Ambujama nani chisagulachi tuchakusosekwa pachitukuko nkamulano wa wandu ni umoja wa chilambo chetu chino cha Malawi na mbosoni chisagulachi chakusosekwa pakulimbikasya ulamusi wa demokrasi uwatamiliswide mu chaka cha 1994. Ya Allah tukumvenda nulu liranguka kuti wose pebene wikwaya yakwendesya chisagulachi monga wa Malawi Electoral Commission vaipani vamabungwe gakulekangana kutaye pasogolo kulali chile ya ntendere yanga nyosyana yanga tukangana maka vaipani akasa tandisha iwawa ni chakulinga chakuti asokonesye chisagulachi ngondo yanga tawamusi. Ya Allah wa Malawi tuli vandu vantunjerere vachikondi tusaga vanaganjete na tamuno pangalo la ntundu chipani dini jali mundu chivecheto chasave cheta mundu na mbosoni na tamuno upande wako tiochira niligongo tusati Malawi chilambo chankaka ni uchi ntima wa upole wa mu Afrika. Ambujama nani tukumvenda kuti chisagulachi chikatuchotesya utendere ni uchimbi wetu. Ya Allah tukumvenda kuti chisagulachi chikatandisya iwawa kuti chisagulachi chikasokonechera na mbosoni kuti chilambo muno mukajinjira ya kutimbana. Soni tukumvenda kuti pana magulu gane kapena vandu vane akasatandisya yakangana wera wakutandisya yakangana ni yakutimba na mbuja kunungu mwataje makofi maumiga vandu tukalusa ligongo lya vandu wakulinonyera vanono pakusosa maudindo. Ya Allah ntukuluchire tuwe vandu nchilambo chino cha Malawi tulemwise pa ichindu yakulekangana likangana ntupenulu liranguka kuti chisagulachi chiwe chabata nintendere nintunjerere. Mwapenulu vameki kuti ajendesi chisagulachi mwatunjerere nikwe kwa tetesya kwa chimaliwongo kuti akamulema sengo mwakuya malamusi gachilambo chino soni mwakuya malamusi gandonomeko syakuendechisya chisango soni mwakunjoko pamwejo ambuja kulungu. Ambuja kulungu tukumvenda kuti mwatetesye che president wetu che achakwera munda ijereji ligongo lya kuti atulongolere mwantunjerere nikutaye pasogolo kulimbikase yantendere monga mwasave chetera ndai Joseph jene na mbosoni ma president gaipani yosope ikupikisana pachisagulachi kuti nombe nao gawe gakulali chira ishindu ya mtendere. Ambuja kulungu tukumvenda kuti vandu maudindo gakulekangana ma youth directors vachinyamata achina longola wosope monga zibusa mashehe mamufuti mabishopo mareverendi maapostol tukalali chile yakutandisya iwawa maulali chigetu gawega kulimbikasya maulali kigetu gawega nkamulana ni kuima njii pakulali chila yantunjerere nintendere. Ambuja kulungu wetu tukuwenda ntendere wangali malire lero Malawi ndai jachisagula pakumala kwa chisagula soni mpaka mbujo muno achino chilambo chetu chino cha Malawi mpereche ntendere kwa jwali jose jwali malwagano na mbosoni wane wose pebene wankanayi kamalwagano ni chilambo chose pechene cha Malawi kutwetuwe vandu watunjerere na mbosoni wa muntendere. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina
wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tuwendile mulina lenu ambuja kunungu mwejo asiene mtendere. Amin. Itatokoza kwambiri abalatu amene munatilowetsa magawo amapemphero mmene munalichitumbuka komanso Chingelezi komanso Chiyawo, chifukwa mwambo uno ukukhudza ife tonse m'Malawi muno ngati anthu abanja limodzi. Chifukwa chache zaonetsedwa idzi kudzera mziyankhulo zimene abalatu amazigwiritsa ntchito mu nthawi ya mapemphero, kuti tonsefe ndife amodzi ngakhale tingasiyane zikhalidwe komanso chipembedzo komanso mitundu imene tichokera, koma tonsefe ndife anthu amodzi kuti nthawi zonse tizichita zonse mu umodzi wathu. Your Excellency, at this point in time we go into time of offering. As we do so, we ask Masinta Choir to lead us during this time of offerings, and Masinta, when they finish, they can offer the space to other choirs alternatively. Masinta Choir. And all our ushers, may you help us to be in every place so that we can do it within a short period of time. Masinta Choir. Amin Mamurima Chairperson Nzimba Pastors Fraternal to pray for our offerings. Let us close our eyes and pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we want just to thank you for this wonderful time. We pray for the offering. And the Bible says from Haggai 2 verse 8, you say silver and gold belongs to you. Everything belongs to you. We thank you by trusting us with your welfare. I pray for the source of this offering, and I commit the work of this offering. Bless everyone who has given as you continue to comfort this nation of Malawi at large. In Jesus' name, Father, we pray. Amen. Nthawi ino tidzapempha St. Peter's Choir itapatsa nyimbo. Pamene a St. Peter's Choir akubwera, Your Excellency, I just want to invite some of the clergy who are here with us today to just stand. We are gathered from different churches and also from different districts in Malawi. May I invite all the clergy here to stand, all of us. Tilipo ambiri ndithu amene achokera madera osiyanasiyana chifukwa cha nthawi tinagawana ntchitozi mochepekera moteromo, koma ndife ambiri amene tabwera kusonkhana nanu limodzi pothandizira kupemphera chifukwa cha abale athu kuti mizimu yawo yonse mumtendere. Zikomo kwambiri abale athu onse. Menemo muli masheke komanso archbishops komanso ma pastors, ma prophet, tilipo ambiri. Ambuye alemekezeke. St. Peter's Choir. kutheka tu kuti mwina mungotsegula kumene kane mwana okondedwa wa MBC tilito kuno ku Lonjika Turnoff kumenetu kuchitikira mwambo okumbukira mzimu kapena kuti moyo wa malemu Dr. Salos Claus Chilima pamodzi ndi anthu 8 aja amenetu ndithu miyoyo yawo inatayika kamba ka ngozi ya ndege imenetu inachitika kuno ku Lonjika pamenetu pakuchitikira mwambo umenewu
chimene chikuchitika pakati pano ndi chakuti mwambo wa mapemphero uli mkati, ndipo makwaya akhala kuimba, komanso akhala tikuona atumiki a Mulungu ndithu akupempherera mizimu ya abale athu imenetu inatayika pa ngozi imeneyi. Tsopano apa chimene chikuchitika ndi chakuti muli kwaya yochokera ku St. Peters ku cathedral kumeneko, imenetu ili pansi pa mpingo umene wa Katolika ku Mzuzu. Tive mmene akuimbira kumeneko. St. Peter's Choir. At this point in time, I'd like to invite His Lordship, Right Reverend Montfort Steamer, Bishop of the Catholic Diocese of Mangochi, for benediction. Let us stand. Let us pray. Almighty ever-living God, life of all that is mortal and joy of the saints, we humbly pray to you for your servants, Dr. Salos Klaus Achilima and the aid that frayed from the bonds of mortality, they may possess your kingdom in everlasting glory through Christ our Lord. For the following blessing, we shall all answer, Amen. Bow your heads and ask for God's blessing. May the God of all consolation bless you, for in his unfathomable goodness, he created the human race, and in the resurrection of his only begotten Son, he has given believers the hope of rising again. Amen. To us who are alive, may God grant pardon for our sins, and to all the dead a place of light and peace. Amen.
So may we all live happily forever with Christ, whom we believe truly rose from the dead. Amen. And may the blessings of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit be with you and remain with you forever and ever. Your Excellency, thank you very much. This is now coming to the end of our prayer session. But before we conclude this time of prayer, we would like to hand over the offerings to the bereaved family representative. May I invite His Lordship Bishop Steamer to present the offering to the bereaved family. As St. Peter's gave us a song as we wait for the families to come forward. chimene chikuchitika pakadali pano ndi chakuti zopereka zimene zimaperekedwa pamalo pano zikhaletu zikuperekedwa kwa mabanja amenetu ndithu anakhudzidwa ndi ngozi imeneyi mtsiku ngati la lero chaka chatha pa 10 June ndi pamenetu ngozi imeneyi inatigwera kuno ku Malawi. Ndimafotokoza kuti mpaka lero ambiri tinakali ndi chikumbutso cha ngozi imeneyi, ndiponso pozindikira kuti mu tsiku la lero ena tafika kuno ndithu ndi mwambo wachisoni pamene tikumbukira abale athu 9 amenetu anakhudzidwa ndi ngozi imeneyi. Koma mulaliki mwawo anayankhulapo to bishop kunena kuti chotsatira chimakhala kuti ife otsalafe Mulungu ali nafe cholinga, aliyense ndithu ali ndi mmene adzachokere pa dziko lino lapansi. Ndi amafotokoza kuti ife amene takhalafe tikhwime tilimbe mtima, ndipo chofunika ndi maso patsogolo kuona kuti kodi tithandizira bwanji maloto amene anali nawo abale athu amenewa pa nkhaniyo yofuna kutukula chuma kapena kuti chitukuko cha dziko lino. Nde pamene ndithu akubanja akhale akulunjika kutsogoloko kuti alandire zopereka zimenetu zinasonkhetsedwa pamalo pano. M'bwalomu muli kwaya ya chikatolika, kuvala kwake nawo avala za pepo tu ku chikatolika amatanthauza nyengo ya masuzo, nyengo ya chisoni. Pakavalidwa zovala zimenezo pepo and white. Ku chikatolika akunde kuti amakhala kuti ndithu ndi nyengo imene amakhala kuti akukhuza. Ndipo mwambo kuno unakali mkati, ndipo ukatha mwambo umenewo chotsatira zikhale zoyankhula kenako mwambo ukhale kuti ukupita kumapeto. Apa chimene chikuchitika ndi chakuti mabanja aja amenetu akuyimirira amabanjawa akhaletu akupita kutsogolo kuti akalandire chopereka chimenechi. Ndimafotokoza kuti mwambo umenewu ukuchitikatu kulunjika turn-off pamenetu ndithu mbali inayo kumene kunagwera ndege imeneyi kumadziwika ndi dzina loti kunthungwa kumeneko ndi ku Nkhatabe, pamene mbali inayi ndi ku Mzimba. Your Excellency, this marks the end of our time of prayer. And at this point in time, I would like to invite His Lordship, Right Reverend Yohane Suso Nyirenda, Bishop, Catholic Diocese of Mzuzu, Malawi, Conference of
Catholic bishops. Thereafter, the Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture, who will humbly ask Your Excellency to speak to us. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, the State President of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera, First Lady, Right Honorable Dr. Michael Usi, the Vice President, and Madam Ella Usi, the Second Lady of Malawi, all protocols observed. Your Excellency, the State President, distinguished guests, families of the departed, fellow citizens, we come together with broken hearts and bowed heads, standing in the shadow of one of the darkest days in our country's recent history, the tragedy that struck on the 10th of June last year, 2024, on the top of this Ntungwa hill that we see now, took away light from our collective journey. Darkness reigned seemingly in our hearts and minds. Pepani, a president, chifukwa chotaya ananu, musayembekezera konse. Pepani akubanja nonse, chifukwa chotaya ananu, makolo anu, abale anuwa. Pepani amalawi nonse, chifukwa choluza atsogoleri athu ndi abale athu, tinali ndi chikhulupiriro chachikulu mwa iwo, koma imfa inadula chiyembekezo chathu. Pepani. The sad situation of death. Death of any person is a sad situation to the community, beginning with the immediate family and the larger community. And death of many people like the ones we remember today is a very sad situation. And the death of many high-profile persons, the Vice President inclusive, we remember today is rather shocking. It is hard to understand. These people were on a trip to do a noble task of burying the former minister, Honorable Raf Kasambara, may his soul rest in peace. We, the faithful, believe that burying the dead is one of the acts of charity. Any believer is supposed to do that. We are sure, therefore, that the persons who died here were en route to fulfill an act of love, an act of charity. This was in their hearts, even though they did not manage to physically reach the place. May God receive their sacrifice of love as a brave act and the blood of martyrs. Few words on each of them. Dr. Saulos Klaus Achilima, the Vice President, was a man of strong conviction, a man of prayer and of purpose in life. He was a beacon of youthful energy with unshakable patriotism. In him, we saw not just a politician, but a servant leader. Secondly, Madame Patricia Chanel Zimbiri, a former First Lady. Long time after her time in the State House, she remained active in public life, a symbol of maturity and selfless service to humanity. She taught us that duty to the nation does not end with the expiry of titles. Thirdly, Mr. Abdul Lapuken, Deputy Chief of Protocol. He was a silent giant of public service, a very calm person. He always prioritized national interests above personal gains. Fourth, Mr. Dan Kanyemba, a medical officer to the President. He was to the Vice President. He was more than just a medical professional. He was a guardian of health, quiet caregiver who accompanied the late Vice President across the country. He served his country with his knowledge, his hands, and his heart. Mr. Lucas Kapeni, a guard commander to the Vice President. He was a loyal protector. We can call him a shield.
His life was built on one principle: duty first. In the line of security, his role demanded vigilance, sacrifice, and the willingness to risk all for another's safety, and that he did to the very end of his life. We can clearly state today that Kapeni represented the thousands of unsung heroes in the MDF, Malawi police, and others who protect our leaders without recognition or without applause. Verse 6, Chisomo Chimaneni, aide to the Vice President. He served Dr. Achilima, the late Vice President, with dedication and love. In him we saw a man with discipline and commitment to duty and service. Colonel Owen Sambalopa, a pilot in command. He was a courageous man. Flying in the air is not easy, as you all know. Some of us cannot even open our eyes when a plane is taking off or when a plane is landing. He carried the heavy burden of transporting the country's leaders with discipline, courage, and commitment to duty. Though this particular journey ended in tragedy, we still remember him for the courage it takes to be a pilot. Eighth, Major Flores Seremani, a co-pilot. Just like her companion Owen, she was a woman of courage. In a field still dominated by men, Major Seremani broke barriers with her wings. As she flew the planes, she lifted the hopes of many girls and young women who knew and saw her on duty. Number 9, Major Wallace Edin, aircraft engineer. As a technician, he was a patriot, always ready to deaden his hands and clothes with grease and oils for the unwavering love for duty and patriotism for our country, Malawi. What do we learn from these people? This event has and should teach us many lessons about our life. All of us need to learn something. Let me mention just a few. Dedication to duty. In the death of these persons, we see a great commitment to duty and service. Yes, they had different roles to play, but all of them had Malawi at their heart. All these are noble services to the nation. We will miss their presence and commitment. May the good Lord reward them for their work. Preparedness. For death comes when we least expect it. We should be ready that any time we can depart from this world. One thing we are sure of is that we will all die, but how and when remain mysteries. As a country, we may also learn from this event to be more prepared and alert that if possible, such situations should be avoided at all costs. All of us need to learn from these departed souls and the situation. The spirit of love and dedication to duty wherever we are working. Lastly, thank you, Your Excellency, the President of Malawi, and your government for organizing this memorial service. It shows that our friends are gone, but not forgotten. They have departed to the other world, but we still love them. May the souls of the departed rest in eternal peace. Amen. Your Excellency, Dr. Lazarus Makafe Achakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madam Monica Achakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor,
Dr. Michael Biswick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Catherine Gotani Hara, Speaker of the National Assembly, Cabinet Ministers present here, Madam Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials present here. Right Honorable Atupere Mluzi, President of the UDF, the Dean of the Diplomatic Corps, and all members of the diplomatic community. Honorable Chavula, Regional Chairman for Malawi Congress Party in the Northern Region. The officiating clergy and representatives of all religious institutions here present. Inkos Yamakos Ngwenyama Mberwa 5, Inkos Yamakos Goman 5, Paramount Senior Chief Lundu, Temba Lamatemba Chikula Maembe, Your Majesty Kyungu, and Paramount Senior Chief Kaduya, all of you are present here. Your Excellency, because of time, let me say all protocols observed. Your Excellency, we are here today to remember the most tragic event that our nation has faced in the recent past. A year ago, terrible weather and an aviation malfunction cost us the lives of 9 people. It was, and it is still, a very big loss. The Vice President of this country, the late Dr. Saulos Klaus Achilima, and 8 others died in this Kangawa forest. Your Excellency, my humble duty, however, this morning is to invite you and ask you to speak to the nation. But before that, allow me to say a few words. 10th June 2024 was a very somber day in our nation. As news of the missing plane was announced, very energetic and patriotic citizens all died in the plane crash. Never had a comparable incident taken place in the recent memory of this country. None of us was wise to explain what happened. Grave shock shook all of us. Your Excellency, my ministry, through the Department of Museums and Monuments, establishes and manages monuments and sites. This site here deserves to be established as a site of memory to honor the late Dr. Saulos Klaus Achilima and 8 others. Therefore, there is a need to erect a monument and create a memorial park here which shall serve the following purpose. 1, to create a landmark that encourages reflection on the tragic events of 10th June 2024. And 2nd is to honor Saulos Klaus Achilima and 8 others' contribution to Malawi's political and economical growth of this country. 3rd, Your Excellency, is to inspire future leaders and citizens on good governance, patriotism, and selflessness. And lastly, to act as a reminder to duty bearers to put in place emergency and disaster response mechanism. Your Excellency, similar sites in the world include the B-24 Liberator Memorial in Iceland, which was done in 2018, and the Flight 93 National Memorial in US, probably known as the September 11, and another one, the Dag Hammarskjöld Memorial in Zambia in 1961. Mongo yankhula ako pang'ono, Your Excellency. Kuima kwanga kuti ndikupempheni kuti muyankhule komabe mawu awiri atatu. Choyamba kuthokoza nzeru zanu ndi chitsogozo chanu ku nduna wanga mothandizidwa ndi ofisi yanu ya OPC kuti tichite chikonzero ichi. Chikumbutso cha tsiku lowawa ku moyo wa Malawi. Tsiku limene tinataya a former Vice President watu, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Achilima,
komanso amalawi ena 8 odalirika magwidwe awo ntchito. President munatilamula kuti tichite ntchito iyi moyikonzekera bwino molumikizana ndi mafumu ampingo komanso amalawi onse. Ntchito iyi ya President inagwirika kwa myezi oposa 4 polumikizana ndi mabanja onse amene anali okhudzidwa. Koma ngozi imakhudza dziko lonse ndipo ikukhudza dziko lonse. Kuthokozani chifukwa cha nzeru zimenezi. Malo ano a President kunduna kwathu munatipatsa mphamvu zoti tizikupemphani kuti tizikhazikitsa malo achikumbutso kuti tizitha kukumbukira zinthu zimene sitingathe kuziwala ulopatatenga nthawi yotani. A President, malo ano ndi malo amodzi amene chingakukomereni kuti tidzawakhazikitse ngati chikumbutso chapadera chamuyaya chimene tidzakumbukira ntchito zabwino zimene a Vice President wathu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso amalawi 8 odalirika amadzigwira. A President, ntchito imeneyi idzatsatira ndondomeko zonse zimene zimakhalira komanso dongolo lonse limene limakhalapo. Munyengo ino mundilole modzichepetsa ndikupemphera President kuti muyankhule ku mtundu wa Malawi mmawa uno. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Your Excellency, Madam Monica Achakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Biswick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, and Madam Ella Usi, spouse to the Vice President. Your Honor, Catherine Kotanihara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Distinguished members of the bereaved families here present. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture. All the cabinet ministers and deputy ministers here present. Madam Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all the government officials here present. His Lordship Right Reverend Johannes Suzo Nyirenda, Bishop of Mzuzu Diocese, and all the religious leaders here present. Your Majesties, Gwanyama Inkosi Makosi Mbera the Fifth, Inkosi Makosi Guman the Fifth, Paramount Chief Lundu, Paramount Chief Kyungu, Paramount Chief Kawinga, Paramount Chief Chipamaembe, Paramount Chief Kaduya. Your Excellencies, heads of mission here present. All members of Parliament here present. Councillor Morgan Temple, Council Chair from Belwa District, and all the councillors here present. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amai Diabampo, Tasukana Malo Lero, Kata Malawi. Njori ngachoti tikumbukire abale athu asanu ndi anayi omwe anataya miyoyo yawo pa ngozi ya ndege ya ku Malawi Defense Force yomwe inagwera kuno pa 10 June chaka chatha.
anatisiya pa ngozi imeneyi. Ndiye ndithokoze onse amene apanga zotheka kuti kumalo ena komwe kunagonera abale athuwa kukhalenso miyambo yapadera kuyambira lero mpaka masiku amene akubwera mtsogolomo. Ndiye kaya tasonkhana kuno komwe kunachitikira ngozi, kaya tasonkhana komwe anthu anayikidwa, chachikulu nchakuti tonse ngati Amalawi tili limodzi pokumbukira malemu Vice President Dr. Achilima ndi anthu ena 8 omwe anatisiya mwadzidzidzi pa 10 June chaka chatha. Kukumbukira kwathu kwa lero kofunikira kwa tonse, chifukwa mu ulendo wathu wofuna kupeza chitonthozo ku ululu omwe tikanawumvabe m'mitima yathu lero, nzofunika kuti titero. Choyambirira chofunika pa ulendo umenewu wofunafuna chitonthozo ndi kupatsana mpata wolira mwachisoni pa ngozi yomwe idachitikayi. Mpofunika kukumbukira iyi inali ngozi yoopsa, yopangitsa mantha, yosowetsa mtendere, yoswetsa mitima, komanso yothetsa nzeru ngati ife anthu, nzeru zathu za umunthu. Iyi inali ngozi yopweteka kwambiri, ndipo ndiyoyenera kulolerana kulira, chifukwa mu misozi yathu ndi mankhwala pawokha a chitonthozo. Chachiwiri chofunika pa ulendo umenewu wofunafuna chitonthozo ndi kupukutana misoziyo popepesana ndi kutonthozana. Malemu Dr. Achilima ndi anthu ena 8 omwe anafa pa ngozi imeneyi adali Amalawi okondeka, komanso ofunikira ku mabanja wawo, abale wawo, ogwira ntchito nawo, opemphera nawo, anzawo ocheza nawo, othandizidwa nawo, komanso Amalawi wonse owadziwa ni owafunira zabwino. Onsewa ndi anthu oti imfayi imawawabe tsiku ndi tsiku, ndipo tonse tiyenera kuchita mbali yathu kuti tonthozane mu njira zosiyanasiyana, chifukwa pa tsiku lomwe ngozi idachitika tinathyoka ngati dziko, ndipo tonse tikuyenera kutonthozana chifukwa Mulungu amatiphunzitsa kuti wodala aliwo achifundo, chifukwa nawonso adzachitira chifundo. Ndipo ndikuthokozeni Amalawi nonse amene mwakhala mukugwira ntchito imeneyi yotonthozana, komanso ndikuthokozeni nonse amene mwakhala mukuyesetsa kupewa kugwa m'mayesero ofuna kusupula mabala a Malawi anzanu omwe nawonso anasweka mtima ndi ngozi imeneyi. Makamaka mayesero ofuna kusupula mabala a mabanja oferedwa polowetsa ndale pa imfa yawo ya abale wawo. Ife mbali yathu kutonthozana kuti tipukutane misozi ndi kuuzilirana mabala omwe tili nawo. Chachitatu chofunika pa ulendo umenewu wofunafuna chitonthozo ndi kupemphererana.
moyo wathu anatipatsani Mulungu, ndipo palibe mmodzi wa ife amene sadzatsikira kuli chete. Imfa iliyonse ingatigwere ndi chikumbutso cha umunthu wathu, chifukwa anthufe timayenda ndi moyo wobwereka, moyo omwe mwini wake na malenga anawulembera malire oti sitimawadziwa nkomwe. Tsiku lomwe tidzafere sitilidziwa, malo lomwe tidzafere sitikuwadziwa, njira yomwe tidzafere sitimayidziwa, msinkhu omwe tidzafere sitikuudziwa. Ndiye imfa ikatigwera nchanzeru kukhala pansi modzichepetsa pamaso a Yehova, nkupemphererana kuti tikhale anthu odziwa kuwerenga masiku athu, anthu ogwiritsa ntchito bwino masiku omwe tili nawo mdziko muno, komanso anthu okhazikika mwa Yesu, chifukwa sikale lomwe tonse nthawi idzakwanira yopuma mpweya wathu wotsiriza, nkusiya zonse pa dziko lino kuti tiyime pamaso pa Mulungu nkupereka ripoti ya moyo wathu. Ndiye nkuthokozeni inu amipingo potilalikira ndi kutipempherera lero kuti tikhale anthu ogwiritsitsa chamuyaya, sati kumangoyendayenda ngati kuti pa dziko pano pali chathu chenicheni, chifukwa zoona zake nzoti wonse omwe timawakonda mdziko muno ndi zonse zomwe tili nazo mdziko muno sitidzazitenga pa tsiku la imfa yathu. Chuma chathu, abale athu ndi Mulungu basi. Ndiye mapemphero ngati awa ngofunika kwambiri. Chachinayi chofunika pa ulendowu wofunafuna chitonthozo ndi kulemekeza abale amene anatisiyawa. Palibepo mmodzi pa anthu amenewa amene anali osafunika. Ambuye Bishop Nyirenda afotokoza bwino za mmodzi wa onsewo. Palibepo mmodzi olo mmodzi yemwe sakuyenera kupatsidwa ulemu woyenerera. Palibepo olo mmodzi yemwe akuyenera kunyozedwa kapena kupeputsidwa. Moyo wa munthu aliyense ni mphatso ya mtengo wapatali. Malemu Dr. Achilima anali munthu wanzeru, wolimbikira ntchito, wokonda dziko lake, wodzipereka kubanja kwake, wolemekeza aliyense pa udindo wake, komanso anali vice president wa Malawi wonse. Ndiye sikulakwa kumulemekeza. Komanso anthu 80 omwe anafera nawo limodzi sakanapezeka mu ndege imeneyi akanakhala kuti adali anthu osafunika kapena opanda phindu. Ndiye sikulakwa nawonso kuwalemekeza limodzi. Malo omwe anatisiyira miyoyo yawo pamodzi ndi vice president wathu. Kulemekeza anthu omwe anatisiya kumabweretsa chitonthozo chapadera. Ndipo mbali imodzi yowalemekeza anthu amenewa nkuonetsetsa kuti mabanja awo omwe anawasiyawo tiwasamalire. Chifukwa chimenecho mabanja onsewa ine ndawayitana paokha kuti ndimve kuti miyoyo yawo ili bwanji,
ndipo madandaulo awo onsewo ndawamva. Komanso ICPC nawapatsa mpata kuti kumapeto kwa mwezi uno tsopano madandaulo onsewo awalongosole monga adayambira, chifukwa sindikufuna kuti mabanja oferedwa azikhala okhumudwa ndi zinthu zoti tikuyenera kuchita kuti tiwasamalire. Chifukwa kusamalira mabanja amenewa ni njira imodzi yolemekeza anthu amene anatisiyawa. Komanso malemu a Vice President Chilima ni munthu yemwe anali wamkulu mdziko muno, ndiye ndikoyenera kuwalemekeza mwapadera. Terekwe pa chifukwa chimenecho ineyo ndiye ndatsankha kutsimikiza kuti msewu wapamwamba uja tiumanga wa 6 lane uja tiutchule dzina la Chilima. Polemekeza gawo lomwe anatenga polimbikitsa umodzi wathu pa chitukuko cha dziko kusiyana ndi ndale zogawa dziko. Chotsiriza chofunika pa ulendo wathu ofunafuna chitonthozo ngati dziko ndikutengerapo maphunziro pa zonse zomwe zaonekera poyera kudzera m'malipoti ofufuza zomwe zinapangitsa ngozi imeneyi. Chichitikire ngozi chaka chatha patuluka malipoti atatu. Ripoti yoyamba anatulutsa ni madokotala omwe amapima matumi a anthu omwe anamwalira mu Juni chaka chatha, omwe anatitsimikizira kuti ngozi imeneyi panalibe amene anapanga survive. Ripoti yachiwiri anatulutsa ndi a Commission of Inquiry mu December chaka chathachi, omwe anafufuza kagwiridwe ka ntchito ama agency osiyanasiyana pa tsiku lomwe ndege inagwa komanso tsiku lomwe inapezeka. Ripoti yachitatu ndi yomwe atulutsa loweruka lapitali ma investigator aku Germany kufotokoza zomwe zidalakwika mukasamalidwe ndi kayendetsedwe ka ndege imeneyi pa tsiku loti nyengo sinali bwino komanso loti ulendowo sanaukonzeredwe bwino mokwanira. Ndiye poti malipoti onsewa atuluka tsopano, zonsezi ni zinthu zoti ndikuzilingalira tsopano kuti monse momwe munalakwika tikonzemo, chifukwa kupanda kutengerapo phunziro lokoza zinthu pa ngozi imeneyi ndiye kuti sitichita bwino ngati dziko. Ndiye masiku akubwerawa ndifotokoza zonse zomwe titasinthe pogwiritsa ntchito mauphungu amene abwera kudzera malipoti atatu amenewa. Komano kuthokozeni nonse amene mwatengapo gawo kuti malipoti amenewa amalizike mnthawi yake, kuphatikizapo ino aboma la ku Germany omwe mwationetsa chikondi pofufuza kuti chinachitika nchiyani kuti ndege imeneyi igwe nkutitengera miyoyo yofunika ngati imeneyi. Nkudziwa kuti chichitikire ngozi imeneyi panetedwa zambiri zosakhala bwino komanso zamabodza, koma nikufuna nikupempheni nonse amalawi kuti mukhululukirane, chifukwa nkhondo simanga mudzi. Komanso ndikufuna ndikuthokozeni amalawi nonse posankha kuyima limodzi tsiku la lero kuti tonse
tilire limodzi. Zikomo akumabanja oferedwa nonse omwe muli pano. Zikomo ansembe nonse ampingo wa chikatolika, amipingo ina, atsogoleri nonse muli pano, azipembedzo zosiyanasiyana muli pano, anakuyimiritsani kanthawi kaja mulipo khwimbi ndithu. Zikomo inu mafumu akuluakulu mwabwera pano, kuyambira Ngwenya Magomande Faith kuja kumachokera Malemu Vice President, komanso kuno Ngwenyama inkosi ya makhosi Mberwa the Fifth, tili kuchitira mwambowu. Mafumu aja akuno inkosi wande ndi Thula ndi waja amakayika sonkhata popeza tsidya linalo ni kunkhata. Zikomo mafumu onse mwakhala uko ndi akuluakulu onse amene mwafika pano. Zikomo inu ogwira ntchito za boma, amene muli pano ndipo mwadzipereka chifukwa cha zimene munayenera kuti muchite nkuonetsetsa kuti zinthu zikhale m'malo mwake. Koma koposaposatu nithokoze mwapadera inu President wa UDF Atupere Muluzi ndi wena amene ali mamembala chabe azipani zina, koma inu mwafika pano ndi mayi. Zikomo. Zikomo inu azipani zosiyanasiyana. Zikomo maambassador nonse amene mwafika, akazembe amayiko osiyanasiyana omwe muli pano. Zikomo inu Amalawi nonse komwe muli amene mukulondola mwambo umenewu, kaya muli kuti pa dziko lapansi pano. Ine monga mtsogoleri yemwe mnamsankha kuti akutumikireni mu nyengo zonse, ndikuti pepani nonse. Ambuye akudalitseni komanso adalitse dziko lathu la Malawi, ndipo apitirize kutisunga mu mtendere. Zikomo. mtsogoleri wa dziko linoto kuyankhula ku fuko la Malawi kuno ndithu kumene kukuchitikira mwambo wa okumbukira malemu Dr. Achilima. Posachedwa pa timva lipenga la ulemu.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, the President will now proceed to the saluting dice with the presidential salute, which will be followed by the Malawi national anthem. Your Excellency. Amaenda bambo anyamata andasungwana chimenetu chikuchitika pakadali pano ndi chakuti dziko lino akhale akuyenda pa saluting dice ndithu ka platform pamenetu ndithu apapanga kuti ndithu alandire ulemu wake ngatito mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno pamenetu mwambo umenewu upita kumapeto. Unali mwambo omvetsa chisoni komanso mwambo obweretsa pa Chingereza amati hope, ndipo dziko lino wafika ndithu pamalo pamenepo. Posachedwapa timve ndithu lipenga la ulemu komanso nyimbo ya fuko lathu. Presidential salute! Present! Nyimbo ya fuko lathu imeneyo kumalizanso zonse zimenetu zimachitika kuno ku Nthungwa kapena kuti kulunjika turn-off kumenetu kunali mwambo okumbukiratu ndithu amenetu anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Claus Chilima pamodzi ndi omwe amagwira nawo ntchito 8 amenetu anatisiya pa ngozi ya ndege imene inachitika ku phiri la Nthungwa konkunotu ku Nkhatabe, ndipo mbali imene ikuchitikira mwambo mbali imene umachitikira mwambo umenewo ndi ku Mzimba kumene tikuti ndi kulunjika turn-off ndi mtsogolo dziko lino akufumukapo ndithu pamalo pano pamodzito ndi wachiwiri kwa dziko lino Dr. Michael Usi amenetu ndithu anafikanso pa mwambo umenewu
limodzi ndi akuluakulu ena aboma komanso panali amipingo. Mwambowu unali mwambo wa chisilikali, kwenaku tinaonanso ampingo akuchitanso mwambo wa mapemphero, kenako kumapetoku taonanso asilikali akutenganso mwambowu monga mmene mudziwira mwambo wa chisilikali. Ndi mtsogoleri wa dziko lino anayankhulatu kuti ngozi imene inatigwera mdziko muno pa 10 June 2024 inali ngozi yayikulu kwambiri, ndipo ndizosakayikitsanso kuti mpaka na lero anthu ambiri tinakali kukhala odandaula ndi ngozi imene, chifukwa amene anatisiya pamenepo analito anthu akuluakulu mdziko muno, kukamba za wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko. Ndikuti zingosonyezeratu kuti ngozi imeneyi inali ngozi ndithu yayikulu kwambiri, ndipo mtsogoleri wa dziko lino wayankhulaponso kunena kuti ngati njira imodzi yokumbukira malemu Dr. Saulos Claus Chilima, msewu makamaka umene ukumangidwa ku Lilongwe 6 lane pa Chingerezi, utchedwe mu dzina lawo ndithu Chilima, ukhala ndithu msewu umenewu ndithu kuti udzitchedwa kuti Chilima pokumbukira ndithu malemu Dr. Saulos Claus Chilima. Ndipo anayankhulaponso kuti ndi nthawi yoti ngati fuko tibwere pamodzi tichire, chifukwa zinatigwera ngati dziko, ndipo anafotokozanso kuti odandaula akuyenera kutero, ndipo tiyenera titonthozane ngati fuko. Ndiponso tamvatu unduna wa maboma ang'ono, makamaka maboma, unduna ona za maboma ang'ono ukulengeza pano kuti pamalo pamenepo pamangidwetu chikumbutso kuti tidzikumbukira za ngozi imene inachitika kuno ku Nthungwa ku Nkhatabe. Ndi chimene chikuchitika pakadali pano ndi chakuti mtsogoleri wa dziko lino akutuluka ndithu pamalo pamenetu pamachitikira mwambo umenewu, limodzi ndi wachiwiri kwa dziko lino, komanso ukatha mwambowu pakhalenso mwambo oyala nkhata, kupetereza kuyala nkhata. Ena sanathe kuyala nkhata, koma ndithu apereka danga ndithu kuti anthu ena angathe kukayala nkhata pamalo pamenepa. Ndi apa ndi mtolankhani wathu Milolo Chimwemwe, mwambo wautsatira mwina zina zimene anayankhulapo mtsogoleri wa dziko lino ndi ziti anamangirira pa fundo ziti. Zoonadi chisomo, mtsogoleri wa dziko lino poyankhula pa mwambono wa chikumbukiro cha imfa ya wachiwiri wakale Right Honorable Saulos Chilima, komanso anthu ena asanu ndi atatu aja anatsindika kufunika kuti ngati dziko pamene tikuchira tilimbikitse chikondi, komanso kugwirizana ngati Malawi, popeza Malawi ndi mmodzi, komanso tikonde dziko lathu. Mfundo zimenezi ndi zofunika kwambiri, chifukwa ngati dziko ngati titsata zimenezi tikhoza kutukuka. Komanso mtsogoleri wa dziko lino anafotokoza kufunika kuti tidzitonthozana pamene ena akuvutika kapena ena agweredwa zovuta zosiyanasiyana monga inachitikira ngozi. Tisalowetse ndale, koma tidzitonthozana ndi kulimbikitsana kuti ngati dziko tonse titukuke limodzi. Zankhulaponso nkhani za maripoti atatu okhudzana ndi ngozi imeneyi kuti ma recommendations amene ali maripoti amenewa awagwiritse ntchito, ndipo masiku akubwerawa akhaletu akulengeza ku fuko la Malawi za zomwe boma lichite. Zoonadi mtsogoleri wa dziko lino anafotokozanso za akafukufuku atatu amene anachitika okhudzana ndi ngozi imeneyi, ndi anati kafukufuku wina womalizayo wochokera ku dziko la Germany wangotuluka kumene. So ndiye kuti tsopano mtsogoleri wa dziko lino ali ndi makafukufuku onse, komano makafukufuku ameneyu
muli ngati ma recommendation kapena ziyamikiro kuti mwina zakuti zikanachitika motere kuti zakuti zinaenda kukonzedwa kuti zinthu ziyenda bwino. Ndi mtsogoleri wa dziko liwatsindika kuti mmene walandira ma report amenewa tsopano ngati boma aonano mmene angachitire mogwirizana ndi nthambi komanso maunduna okhudzidwa kuti dziko lino likonze zinthu zimene mwina zinalakwika pa ngozi imeneyi. Pamenetu mtsogoleri wa dziko lino akuchoka pamalo pano limodzi ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, ifenso bwanji tilekezere pamenepo kuulutsa mawu athu ndi zithunzi mwapompopompo kuchokeratu kuno ku Lunjika Tanof mboma limeneli la Mzimba. Ine dzina langa ndine Chisomo Manda, maloto mwa zanga onse amenetu tinagwira ntchito kunotu ku Mzimba ndingoti iyayi pepani mwakoma nonse.